Nĩtũvikĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 30, mwai nĩ wa 11, mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda, twĩthwa tũnengelelya vilingi wa maũvoo, na mbee tamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma ũlei kwasya ũsakũani mũnini Mbeere North na Malava ũnatwaiwe ũndũ vataĩlĩte. Atongoi ma Wiper kũtwaĩĩsya mboya sya ũtũnga mũvea mũteti woo Anthony Kisoi oosa kĩvĩla Mumbuni North. Rigathi Gachagua kũtũla mũtĩ Ruto kumana na mavithũkĩa kũtwaĩwe kanisanĩ wa PCEA Kariobangi. Na ĩkũmbĩnĩ ya siasa, silikalĩ na ũlei kũsyokethya mesanĩ kũsamĩa ũsakũani twendete wa 2027. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩthĩawa na ĩkũlyo, ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, ũlei kũsindwa maũnyuvaninĩ manini thanthatũ ma ilio mbunge nĩ wonany'o wa kana ve na wonzu ngalĩkonĩ yoo na maĩlĩte kwĩka ata twelekele 2027? Ũlei kũsindwa maũnyuvaninĩ manini thanthatũ ma ilio mbunge nĩ wonany'o wa kana ve na wonzu ngalĩkonĩ yoo na maĩlĩte kwĩka ata twelekele 2027? Tũma ũsũngĩo waku na ũelesyo nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũilika nthĩnĩ wa vilingi nĩ kana atongoi me kĩvathũkany'o ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaelesya kana ũsakũani mũnini ũla ũnatwaiwe ngalĩkonĩ sya Mbeere North na Malava ndũnatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte na nũnalikĩlĩĩlilwe nĩ silikalĩ, na kĩtuminĩ kĩu kweelelũkya maũsũngĩo. Ĩndĩ nĩmenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, yumye ũtalo wa ũndũ ũsakũani ũsu ũnatwaĩĩw'e, maiweta kana matukũ mavũthũ nĩmeũthata ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani ũsu. Maneena kyathĩnĩ kya ũthaithi kya kũtũnga mũvea kĩla kyatwaĩĩw'e kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, ũla wĩ kũũya Mumbuni ya ĩũlũ. Mũandĩki witũ Daniel Mwongela nĩwaendee kũtũmbanĩsya maũvoo asu, nĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya. Tũisonga na mbee nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩumanĩa kĩko kya Mũsumbĩ William Ruto kũtũma nzangili kya vinya kũlua mbũmbano na ene nthĩ na mũno makanisanĩ. Ũneeni ũyũ ũyũka ĩtina wa athaithi kanisanĩ ũla ĩĩ wa PCEA Kariobangi North kũtũĩkĩw'a nzeve ya kwĩtũkya methoi. Kavindanĩ kau Gachagua nĩwamenda aatĩĩi make na ngalĩko ya ũlei maikalulutĩkw'e nĩ syĩko mbathe sya silikalĩ, ayasya kana mũũngamo woo nĩ kwovosya nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ wa kũtũnga mũvea kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ, ĩtina wa kwĩthĩwa kyama kyake kya DCP kĩnasindie kĩvĩla kya ũ-MCA Kariobangi ĩĩ ya ĩũlũ, Gachagua nĩwambĩĩe na kũtetea kũsindwa kwa kĩvĩla kya ũmbunge Mbeere ya ĩũlũ, ayasya kana kyama kyake kya DCP kĩnaĩ na mũteti kĩlio mbungenĩ kĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa na kyama kya Wiper kũtetheesya kyama kĩĩ kya DCP kũkwata ivĩla kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North, tukashinda. Narok Town, tukashinda. Kisa East, tukashinda. Purko, tukashindwa kidogo na Magarini. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP. Na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Kavindanĩ kau, ũthaithi kanisanĩ wa PCEA Kariobangi ya ĩũlũ nĩwatambaĩka ĩtina wa athaithi kwĩkĩsw'a nzeve ya kwĩtĩkya methoi, vala Gachagua ayumanĩa kĩko kĩĩ wamũweta mũsumbĩ ta ũendee na ũtũmĩa vinya kũlasimĩthya ene nthĩ kũtw'ĩka aatĩĩi make, kĩndũ kĩla ũkwasya ta kĩũtuma mũsumbĩ endeea kũmenwa mbeange nĩ ene nthĩ. Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya. Vile alipiga hii watu ya jamii hii, ndio walimkataa zaidi. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Ĩngĩ, Gachagua nĩwosa ĩvuso ĩu na kũkũlya aatĩĩi make na ala ma ngalĩko ya ũlei kũlea kũlulutĩkw'a nĩ syĩko ii mbathe sya silikalĩ kwa kwĩthĩwa mũũngamo woo wa kũtetea Akenya wĩ o vo. Kwa hivyo, msitishwe, msihangaishwe, mvumilie. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vamwe na ngavana wa kaunti ya Masako, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩmaweta ũsindi wa ũnyuvani mũnini wodinĩ ya Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ungu wa MCA mũsakũe Anthony Kisoi nĩwetie ndaĩa nene kwĩ mbaĩ ya Mũkamba mbaĩnĩ ila ingĩ. Maineenea kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, Mũmbũnĩ North, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtũnga mũvea, atongoi asu nĩmathanie ngwatanĩo ĩla, kana nĩmakathĩĩa ngwatanĩo ĩla ĩneethĩĩtwe katĩ wa atongoi ma kyama kya Wiper ĩvindanĩ ya ũteti mũvaka kyama kĩu kyesa kwosa ũsindi, vala maweta ĩsu nĩ wonany'o wa ũsindi mũnene wa ndongoi ya kyama kya Wiper ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa mwaka wa 2027. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kũtũnga mũvea ũla wĩ vo. Kwa kavinda kangĩ, ũtongoi wa mbaĩ ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ngavana wa kaunti ya Masako, Mwandu Wavinya Ndeti, na kaũkenge ka kyama kya Wiper kala kananyuviwe kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnini kũya Mũmbũnĩ, Anthony Kisoi, katĩ wa atongoi angĩ nĩmakomanĩa nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kũya kanisanĩ wa AIC Mũkũni Mũmbũnĩ, nthĩnĩ wa kũtũnga mũvea ĩtina wa kyama kya Wiper kwosa ũsindi ũsakũaninĩ ũsu. Maineenea kanisanĩ ũsu, matongoi nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakathĩĩa ngavana wa kaunti ya Masako, Mwandu Wavinya Ndeti, kwondũ wa kwĩyumya na kũũngama na kyama kya Wiper nthĩnĩ wa kambeini sya ũnyuvani ũsu wa Mũmbũnĩ mũvaka mosa ũsindi wa kĩvĩla kya MCA kwĩsĩla Anthony Kisoi. Mheshimiwa Gavana Wavinya, asante kwa commitment and leadership. I'm saying leadership in ensuring that Wiper Patriotic Front secured this seat together with your entire team. And Mheshimiwa Munyaka, you know, we knew you are our best bets. So governor alikuweka mbele and you delivered. So you have the fact Mheshimiwa Munyaka is himself a brand. Don't worry, you are a brand. So now protect that brand. Kalonzo nĩwaweta kana ũsindi wa Kisoi ti ũsindi wa kĩvĩla kya MCA, ĩndĩ nĩ ndaĩa nene kwa mbaĩ ya Akamba mbaĩnĩ ila ingĩ na Kenya kwa ũnene. And the region also did quite well. Mũkasimama, mwasũvĩa ĩsyĩtwa ya mbaĩ. Nũndũ andũ ma Kenya ĩĩ manamanyie, Ĩla Ruto ookie kũu, auma na asyaĩ andũ amwe, asya aĩ vo mwe na vaetwa. Kuma kũu na kwetwa kũu nĩkw'o kwaete Anthony Munyaka. Ngavana Wavinya Ndeti nake nĩwaweta kana mũkuo wa kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya Mũmbũnĩ ũinaĩ savalĩ mbũthũ, ĩndĩ kwĩsĩla mĩvango ya ũtongoi mũseo nĩwetie ũsindi wa kĩvĩla kĩu kwĩ kyama kya Wiper, ĩweta kana yu ethũkũmana na Anthony Kisoi kũkĩlya maendeeo wodinĩ ya Mũmbũnĩ, vala waweta kana ũsindi wa kĩvĩla kĩĩ nũvetie nzeko mbaĩnĩ ila ingĩ na kũete mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa. Mwana naĩ mũtutu ange. Ona ti ta manonaa Kisoi. Manonaa ũ? Manonaa mama. Nenyu andũ ma Mũmbũnĩ, mwambwĩka nthoni. Na mwavw'ĩka His Excellency. Mwavw'ĩka His Excellency. Nĩmũnekie tenyu, asante sana. Ona, asante, Ngai namwathime. Oi, andũ ma Mũmbũnĩ, nĩtũũmathũkũma. Anthony Kisoi, MCA mũsakũe na ũla wetelete kwĩthwa kĩthito no kana kũlika mbungenĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana nĩũkwatie ĩvuso ya kũluta maendeeo Mũmbũnĩ, vala aweta kana nũkũthũkũmana na atongoi kwaĩlya wodi yake ĩla ĩmwetelete kĩũthũkũmi. Are starting afresh for the benefit of our community. Ũtongoi wumaa kwa Ngai. Na tondũ Ngai nũnengie mumo wa ũtongoesya kĩsio kitũ kya Mũmbũnĩ North, our people, it's our time to reconcile our community na tũsukume wĩthĩe andũ maitũ makwata syĩndũ. Atongoi kĩvathũkany'o ala metambanĩtye na atongoi a nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi nĩmakathie ũsindi wa Wiper meiweta kana ĩĩ nĩyo ndalili ya mũtongoi wa kyama kya Wiper kwĩnũkya mũsumbĩ wa oyu William Ruto nyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Mama, ulifanya kazi. Ngai akũathime na ĩkwĩka nesa nũndũ nũnathimĩtwe syo. Na kĩvĩla kya ngavana wa Masakũ 2022 to 2032, vaa katĩkatĩ, tũikakitye kĩndũ kĩngĩ vau nzĩanĩ. Mama amefanya kazi ya kutosha. Let us bless her. Wacha tubariki yeye, ametufanyia heshima zaidi. Na amama monthe makakwatana na mũyĩka ũu, Kalonzo wa Musyoka, ona twĩvikia 2027, wĩthĩa kasongo kenũkie tene na kakasemba kakathima. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa maũsakũani manini 24 kũtwaĩĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ngalĩko syelĩ sya kĩũteti, ĩla nĩ silikalĩ ya broad-based na ĩla ya ũlei, nĩsyambĩĩisye kũsyoka mesanĩ kũsamĩa ũndũ wa kwĩvanga ĩũlũ wa ũsakũani twendete wa 2027, na mũno ĩla ya ũlei kumana na kwasya ivĩla syonthe thanthatũ sya ũmbunge sya maũsakũani asu, kĩndũ kĩla kĩnaumĩlilye mawonzu moo ona isionĩ ila mekũnaa kĩthũi kana nĩmo matongoesye. Katĩ wa isio isu nĩ vamwe na Mbeere North, ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, ĩla ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua ũwetaa kwĩtha akũmaa na kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, kauntinĩ ya Kakamega, ĩlembetanĩ ya Western, na vala ngalĩko ya ũlei ĩnaaisye kwa ngalĩko ya silikalĩ ya broad-based. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Kennedy Mulinge. Nĩw'o ũtanu, nzilĩlo na mũyo ũla atei ma kyama kya Wiper Patriotic Front manalikile naw'o kĩtũũnĩ kya kũtalĩla kula kya Mumbuni Girls. Ĩtina wa kũkwata livoti kana mũteti wa kyama kĩu masembanĩ ma ũsakũani mũnini wa wodi ya Mumbuni North kauntinĩ ya Machakos, Anthony Kisoi, naĩ anakwata ũsindi. Aisinda ateti angĩ 10 ala manaĩ masembanĩ asu, evo mũsindani wake wa vakuvĩ wa kyama kya Maendeleo Chap-Chap, Harrison Wambua Mũtuku, ũla ũsindi wake ũnesaa kwĩkĩa aivu kyama kĩĩ kya Wiper kĩla nĩkyo kĩkũmaa mũno ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. I'd like to thank the Wiper fraternity led by Her Excellency the Governor of Machakos County, with the blessings of Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. He believed in me. Ĩno yĩ prediction ya kĩvĩla kya 2027 kĩla kyũkĩte kya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, embwe e mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Akamba tũkwatane, tĩmbwe tĩ kĩndũ kĩmwe, tĩikatate kũlegea ona vandũ ona vamwe. Kĩvĩla kĩĩ kya MCA wa Mumbuni North nĩ kĩmwe katĩ wa ivĩla ingĩ kauta sya wodi ila syama na ateti ma ngalĩko ya ũlei manasindie nthĩnĩ wa mosakũani manini 17 ma ivĩla sya wodi ala manatwaiwe wakana mũvĩtu. Ingĩ syĩ vamwe na Narok Town Ward, Kariobangi North na Kisa East Ward ila inasindiwe nĩ kyama kya DCP ungu wa ũtongoi wa Rigathi Gachagua. Na wodi ingĩ itatũ sya kaunti ya Nyamira ila kyama kĩla kĩtongoew'e nĩ Fred Matiang'i kya UPIA kĩnasindie. O na ũu wĩvo, makũlyo no maendee kũkĩla ĩtina wa ngalĩko ĩĩ ya ũlei kwasya ivĩla syonthe thanthatũ sya ilio mbunge mosakũaninĩ asu manini. Ilio mbunge ii syĩ vamwe na kĩla kya Mbeere North vala ngalĩko ya ũlei inaĩ na mũĩkĩĩo vyũ kũsinda, ĩndĩ mũteti ũla manookĩlĩtye wa kyama kya DP Newton Karish Ndwiga Asya kũla kwĩ mũteti wa kyama kya UDA, Leo wa Mũthende. Wa Mũthende, wa Mũthende, wa Mũthende, wa Mũthende. Ũsakũani ũsu ũnoonie mũthimano wa vinya katĩ ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua na ũla ũneethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi nĩwe mũtongoi wa ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya na Deputy President wa oyu Kithure Kindiki. Vala nĩ ĩtina wa kũlaũka kwakya tene kwĩtya kula mũsyĩ kwa mũsyĩ Gachagua na ngalĩko ya ũlei manaaisye kĩvĩla kĩu. Watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go, hiyo siyo sera. Tafuteni sera, na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu ki motoni, mtaona kivumbi. Hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumwona Kevwe wakati wa kampeni ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa, who are you? Wewe ni nani? Wewe Rigathi Gachagua, enda nyumbani kwako, mkae hapo na Pastor Dorcas, ukunywe uji, vijana wako waoe, upate watoto wa jukuu, ulee watoto wa jukuu pamoja na kondoo na mbuzi pale Wamunyoro. Uache kusumbua watu ya hii eneo, watu ya Mlima Kenya, na pia uache kusumbua watu ya wa Kenya. Maumĩlĩte wandanĩ kwa ĩvinda ya mbee vyũ ĩtina wa kwasya kĩvĩla kĩu kya Mbeere North ĩla nĩ wathanthatũ ũũ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ĩlembetanĩ yu ya Mount Kenya. Amwe ma atongoi ma ngalĩko ĩsu elĩ nĩmanonanisye ũsengy'o woo ũndũ silikalĩ ĩnatũmĩie mamilioni ma ilovia kũsinda kĩvĩla kĩu kya Mbeere North. 600 million has been spent kutafuta kiti ya MP. 600 million. In normal circumstances, au nimeomba kura, we spend, Karemba Uteti wanatumia kama milioni 10. Ya MCA ilikuwa inatafutwa na chopa sita. Kiti ya MCA. Tukapiga hesabu, tukasema ile pesa ilitumika katika ward yetu ya Nyansiongo, kama rais angekuwa na huruma, angelipia kila mtu pesa ya SHA, wale wanakaa Nyansiongo mwaka mzima. While the constitution provides that voting shall be by secret ballot, and nobody wants to follow that. I'm not giving evidence because that will come in the appropriate forum. UDA! Ndakwa! Kĩlio mbunge nĩ kya Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega ĩlembetanĩ ya Western, kĩlio mbunge kĩngĩ kĩla ngalĩko ya ũlei ĩla ĩnaũngamĩtye Seth Panyako wa kyama kya DAP kĩneekwatya kũkwata ũsindi wa tene. Ĩndĩ David Ndakwa wa kyama kya UDA asinda ũkũno wĩthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Eugene Wamalwa na seneta wa Kakamega Bon Khalwale. Ũkũno ũngĩ wĩthĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ĩtina wa kwasya kĩvĩla kya Magarini kaũntĩnĩ ya Kilifi ĩtina wa kyama kya UDA kwĩtĩkĩla kwathũkĩa kĩla kya ODM. Kũũngamĩa Harrison Kombe ũla ũnasindie Stanley Kenga wa kyama kya DCP, maũsakũani asu manene mayonany'a ũndũ ngalĩko ya ũlei kũtũmĩa vinya mwingĩ kũsinda ivĩla malembetanĩ ala mekũnaa ithũi kana nĩmo makũmaa. Ĩndĩ masindwa nĩ President William Ruto na kambi yake ũla ũtanaaĩthĩwa na ĩvinda yũmũ kũsinda kĩvĩla kya ũseneta wa Baringo ĩlembetanĩ ya mũsyĩ ya Rift Valley. We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banisa, one in Baringo, and that is why we won. So, and that is what we are going to do going forward. We are going to bring our energies together, create more synergy, and put the country together. Ĩũlũ wa kũthima vinya wa ngalĩko ya ũlei, maũsakũani asu manene manaumĩlilwe ũndũ ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũtanaĩthĩwa na nduuthĩ na ndona mbingĩ ethĩwa silikalĩ ndĩkwĩkĩwa malony'o methĩwa nĩ ma kũĩkĩĩthya ũsakũani ũsu wĩ na mũuo wonany'o wĩ kĩlio mbungenĩ kya Kasipul vala ateti elĩ manaumiw'e vainĩ kwa kũthothea nduuthĩ kambeini sya ũsakũani ũsu mũnene na ũngĩ mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma kũvithũkĩwa mũthanĩ wa kũkũna kula na mũsesei wake kũvenwa ĩvuti. Kĩthimi kĩngĩ kwĩ ũndũ nzama ya ũsakũani ya IEBC yũmbanĩsye ũsakũani ũsu mũnene vala kwĩanana na ngalĩko ya ũlei nzama ĩsu ĩkwoneka ĩvalũkĩte vanene. The shameless bribery and manipulation of voters by senior state officers, including MPs, MCAs, chiefs, PSA, CSA, speakers of both houses of parliament, as well as county assemblies, the prime cabinet secretary, the deputy president, and the president himself, all misusing state machinery, including government vehicles. Habari ya njama ya kuiba kura, serikali hii ya broad-based. Njama hii imetekelezwa kupitia IEBC commissioners wenyewe, polisi wa Kenya, na kuna wahuni ambao tayari wametayarishwa, wamepelekwa kule Mbeere, wamepelekwa Magarini, wamepelekwa Malava kule Kakamega. Na njama hii ni kwamba hawa wahuni wataanzisha fujo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi. Nĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩũlilikany'a mwendonĩ wa saa 3:30 nũkwĩthĩwa na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa aũthingĩlĩĩle maũvoo asu mbeange, na twĩtũngĩlĩĩla maũvoo nĩnĩ na ũnengeleelya. Atongoi me kĩvathũkany'o ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaelesya kana ũsakwani mũnini ũla ũnatwaĩiw'e ngalĩkonĩ sya Mbeere North na Malava ndũnatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte na nũnalikĩlĩĩlilwe nĩ silikalĩ, na kĩtuminĩ kĩu kwelelũkya maũsũngĩo. Ĩngĩ nĩmenda nzama ya ũsakwani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, yumw'e na ũtalo wa ũndũ ũsakwani ũsu ũnatwaĩĩw'e. Maiweta kana matukũ mavũthũ nĩmeũthakya ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma ũsakwani ũsu. Maneena kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũtũnga mũvea kĩla kyatwaĩĩw'a kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, ũla wĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, elesya kana e na mũĩkĩĩo wa w'o na ũkũsĩ wa kwonany'a kana kyama kya UDA kĩinasinda maũsakwani ma Mbeere na ũla wa Malava. Win in Mbeere and UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba yeye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country, the whole world has been observing Kenya. And the whole world knows William Ruto, if he employed every trick in the book to give an impression kwamba ameshinda. But the whole world knows hajashinda. Nĩ kĩtumi nĩkyu vala wathing'ĩla kana ngwatanĩo ya atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei nĩ kũthi kotinĩ kũmantha kũleana na maũsũngĩo asu, ndaweta kana silikalĩ nĩnalikĩile na kũtũla mĩao ĩla ĩkĩĩtwe nĩ IEBC, ũndũ ũla yu metha maivika kotinĩ na kwanany'a ũkũsĩ mbee waw'o. Wednesday ijayo, ama hii wiki ijayo, the principals have instructed us. We are going to challenge those elections in court. His Excellency Kalonzo Musyoka with his brother Rigathi Gachagua, they have put together a team of competent lawyers. Na tunapozungumza hivi, tunaandika hiyo matarajio, hiyo petition yetu, tutaipeleka kotini, liwe liwalo. Ile walitumia Mbeere North, because we know this is also complete misuse, and we are going also to clearly indicate which ministers were participating at that level, okay? Kucampaign openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba. Vile ambavyo katiba inasema, if you are public officer at that level, huwezi kwenda kufanya mambo haya. Tunataka kusema pili, tumeona vile IEBC imefanya. Tunataka kusema kwa nini chairman wa IEBC hajaongea kuhusu uchaguzi? Tumeona vile walifanya Mbeere huko, tumeona vile wamefanya huko Malava, tumeona. Na tunajua wanafanya hivyo, wanatumia all the resources na wanaiba kura zetu. Tunataka kuona IEBC wakikomesha, wakiongea kuhusu hiyo. Kama si hivyo, tunataka kuambia Wakenya wote, 2027, tumobilize wananchi, ni wao watatunga kura. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa amwe ma atongoi, evo Doctor Victor Munyaka na Thomas Mweu Kasũa, ala maelesya kana nĩmekũendeea kũkwata mbau kĩthito kya ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na mimi nimeona President Ruto akijipanga, akichekelea wale wengine wa mbele na kule Malava. Mimi nataka nimwambie, hii madharau yake ndio itafanya yeye awe one term. Kula mara hiyo ndio tukwete mwanzo na tutakuwa chama cha Wiper. Na tukaweza kushindana huko Masaku na Mwala, alafu akaje kunampitisha wewe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Mũkunĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ Daniel Mwongela nũndũ ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Ĩkũlyo yitũ yĩ ũlei kũsindwa maũnyuvaninĩ manini thanthatũ ma ilio mbunge nĩ wonany'o wa kana ve na wonzu ngalĩkonĩ yoo na maĩlĩte kwĩka ata twelekele 2027. Kyambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ aĩtye we nĩ kũthũku ethĩwa nĩw'o nĩkũnakũsĩĩwe ũng'ei wa kura nthĩnĩ wa by-election. Aitwa Kativui kuma Nzewanĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, kũu Kangundo maũndũ nĩ two term, Ruto tano tena. Aha. Tũsisye ngalĩkonĩ ya YouTube, nao ve mũndũ kwĩtwa Kaluma Joseph easya, woni wakwa nĩ kana atongoi ala manasindiwe maendee na kwĩkĩa vitii na kuteleza sio kuanguka. Nĩtawa Kaluma Malingi kuma Ngutani Mwingi West. Titus Konzi nake akasya, kĩla kĩvo, maendee na ngwatanĩo kula inakĩtie kũywa, na kĩla kĩngĩ onamo mevange nesa na asesei moo maimanya Ruto ndekwenda kwĩw'a makwatene na ene nthĩ na maivanga nesa ũndũ kula ikasungwa ikoywe. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nũũmantha sukulu mũseo ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo kyusũĩte ũtũĩka ũla wendekethetw'e, ũsesei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, na vaa nĩ Mũtongoi TV, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩmambĩĩa mavithũkĩa meũ kwĩ ngalĩko ya ũlei kumana na ũsakũani mũnini ũla ũnatwaiwe kyumwanĩ kĩvĩtu, maitũla mũtĩ ũlei kwa kĩla makĩta ta kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmena, mũaanĩko na ũte na vata. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi wa kwaka makanisa 16 kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kipkelion East, Spika wa mbunge nene Moses Wetangula vamwe na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot nĩmaelesya kana ũsakũani mũnini ũla ũnatwaĩĩw'e nĩ wonany'o mũnene wa kana ene nthĩ nĩ eanĩe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, na kĩĩ kũnenga President Ruto ũkũmbaũ wa kũsumbĩka ĩngĩ kwa term wa kelĩ. Meshack David na maũvoo. Atongoi aa maineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi wa kwaka makanisa 16 ma ndĩni kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kya Kipkelion ya umĩlonĩ wa sua, spika wa mbunge nene Moses Wetangula na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot nĩmaelesya kana maũsũngĩo ma ũsakũani mũnini wa kana mũvĩtu meonany'a kwĩanĩwa kwa ene nthĩ nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na kũnenge President William Ruto mwanya wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ĩla ya kelĩ. Chama yetu ya UDA imepata ushindi kila kona. Sio Banisa kule North Eastern, sio Malava Western, sio, inaitwa nini ile ingine? Baringo, wapi? Kila kona. Juzi wananchi wa Kenya from across the country wakawapea jina yao, wakawaambia, "You are not united opposition because you have no plan, you have no agenda, you have nothing to offer the people of Kenya." Wakaoshwa na kuitwa united failures. Maithingilĩla kana siasa sya kĩmena na numangano syĩ na ũtethyo kwa mbaĩ. Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya. Kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Cheruiyot ayongela ona kwĩthĩwa vanaĩ na mathĩna ũsakũaninĩ mũnini, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na kũkwata ũatĩĩi mũnene. Tuliwaambia mtafute sera ya kuambia mwananchi. Mnazunguka na fitina ya one term na Kasongo. Sasa mmepatana na kiboko. Mimi nataka niwaambie mambo bado. Ile kiboko inawangojea hapa, mtarudi kulia kwa manyumba na mabibi yenu peke yake. Wakenya hawataki hiyo mchezo yenu. Wakenya hawataki siasa ya fitina na chuki. Kũkonia ithokoo ila inakũsĩĩwe Mbeere North kavindanĩ ka ũsakũani ũũ mũnini, Wetangula nĩwamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na ũla waĩ minista mũnene wa mĩao Justin Muturi aimakonania na ithokoo ii. Niliona rafiki yetu ule mtu ya shares akizungumza maneno, akizungumza, nikaona rafiki yangu Muturi anachapa kijana ngumi na mateke. Kura haitafutwi hivyo. Ndongoi ii nĩsyamũkathĩĩa President William Ruto, iiweta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte maendeeo isionĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya. Before the president came in, tumekuwa tukiambiwa tu super highway ni Thika. Watu wanatengeneza vitu inaenda kwao. The first president to look at Kenya in totality in terms of development is President William Ruto. That is why barabara inatoka Rironi kuja Mau Summit. Mumeona rais amekuwa bunge tarehe 20. Mwezi huu unakwisha leo. Na alizungumzia ndoto yake, mipango yake na mipango ya serikali kubadilisha Kenya kutoka nchi inaitwa third world developing country to a developed country, first world. Na hiyo highway ndio tuko sasa. Na hiyo kazi sio rais peke yake, ni sisi zote. Kila mtu lazima achangie. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Kũngĩ nĩ kana President William Ruto nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩ-ũkwati, ayelesya kĩĩ nĩkyo kĩtumĩte Akenya mambĩĩa kũthanthangya maũndũ ma waki, ta ũla waki wa lelũ wa kĩlomita 175 kuma Ilovi kũthi Mau Summit, na ũla ũnavingũwa Wakatano. Aineenea kanisanĩ wa Milimani Ilovi nĩwamũtũngĩa Ngai mũvea kwa kĩla wakĩta kũvingũĩa nthĩ ya Kenya myanya kĩvathũkany'o. Ayathana kana ũtongoi wake nũkũendeea kũvingũa mĩlati ta ĩsu ya maendeeo mwakanĩ twathi. Aithingĩlĩla kana nthĩ ya Kenya no yume kĩwangonĩ kya third world country na ĩkalika kĩwangonĩ kya first world country. Mercy Augustus ena maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa AIC Milimani, President William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩendee nesa kĩ-ũkwati, kĩko kĩla kĩothotheete kũendeew'a kwa maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, ta waki wa lelũ wa Ilovi kũthi Mau Summit, na ũla ũnaũvingũie kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano. I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education, our health system was not quite together, our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us. When I, day before yesterday, when I was launching the biggest road stretch of 175 kilometers that's going to unlock the potential of half of our country. O ĩngĩ, Ruto nĩwawetaa kana silikalĩ yake nĩkwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o mwakanĩ ũkĩte. Aielesya kana vena ũtonyekanu wa kumya nthĩ ya Kenya kuma nthĩ ila iendee na kwĩana na kũmĩkĩa mũsalĩnĩ wa mbee vaa ĩlembetanĩ ya Africa. We will be doing another four or five or six of those major infrastructure in the coming year, and many of the other things that we have laid out to do. I am very confident. I have no doubt in my mind that it is possible to move Kenya from a third world country to a first world country before I die. It's possible. O kavindanĩ kau, Ruto nĩwamatũngĩa mũvea atongoi anyuve nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini ũla ũnatwaĩiw'e kyumwanĩ kĩthelu. Aimakũlya atongoi asu kũkwatana mbau nĩ kana kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. We have additional leaders who are coming to join us, those of us who are privileged to be in leadership. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership. Therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Tũilika Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa imwana wa Katuanya Falcons nĩwe wasinda ĩthaũ ya mũthya kana finals kũya Matungulu kũkitĩa kĩkombe kya masindano ma Governors Cup ĩtina ũtandĩka timu wa Wolves FC mbao 4 kwa 2, vala namo eĩtu ma Katuanya Queens mavetanga kĩwanzanĩ kĩu timu wa K Royal ĩtina wa ũmakima mbao 2 kwa 1. Asindi ma mbee makwata ĩtuvi ya silingi 200,000 na ala maatĩĩe silingi 100,000. Mathaũ ala mathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Mackenzie kũũya Matungulu. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Timu imwe na sya Katuanya Falcons nĩsyaendeea na ũlũmĩĩlya ũsindi, ĩvilikanwa kana nthĩnĩ wa mathaũ mavĩtu nĩsyo syosie kĩkombe nthĩnĩ wa mathaũ ma mũthya vyũ ma kaũntĩ ya Masakũ. Maivetanga kĩwanzanĩ timu Wolves FC kũmavinga ngoli 4 kwa 2, na kũete ĩthaũ yĩĩ nĩ ũnĩko mũnene kwoo, maitũngĩa mũvea ala methĩĩtwe maivangĩthya ĩthaũ yĩĩ. Champions oye! Champions oye! Congratulations to our governor kwa kazi mzuri anafanyia wanarika. We appreciate for the pesa tumepata, tunaitunza sababu inatusaidia kutoka kwa drugs, inatusaidia kusomesha watoto na kusaidia kueneza talents kwa wanarika. So tunasema ni kongole kwa gavana wetu. Eĩtu ma Katuanya Queens mainatilwe ĩtina na monany'a wendi wa kũendeea na kwĩka nesa mbeange, maikwata silingi 200,000 ĩtina wa ũsinda nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩlio mbunge, vala masembany'a na kũkũthĩa ngoli 2 kwa 1 maisindana na eĩtu ma K Royals o kĩwanzanĩ kya Mackenzie. Queens. So, kitu ya kwanza ni kuthank God kwa sababu amekuwa mwema kwetu, tumekuwa washindi. Ya pili, my teammates. Ya tatu, Coach Matata and Coach Grace. They have been great to our lives. Ingine, tunaambia governor, thanks. Tumekuwa occupied, alafu bado tuko na madoo, si ndio? On behalf of K Royals, naweza taka ku appreciate governor wetu kwa kutupatia hiyo opportunity ya kushowcase our talents. We say thank you very much. Wavinya tutam. Athaũki ma timu ithi syelĩ nĩmaweta mena ũkĩ kana nĩmeũkwata ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ma mũthya vyũ ala metelete ũthaũkwa wa mĩthenya kauta yũkĩte. Game haijakuwa rahisi, but tumejikaza tu tukawin. Game imetoka poa. Alafu sasa tunaambia the defending champions huko county, tunakuja. Tunakuja. Na kuwakumbusha tu, milioni ndio tunataka na ndio tunakikunyajia. Machaka tunakuja huko. Nataka milioni. Katuanya oye! Mathaũ angĩ o ta aya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo mathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Kathana, vala imwana sya Kĩkambuanĩ syosa ũsindi ivingana na imwana sya Kawethei ngoli 4 kwa 3, namo eĩtu ma Kakũyũnĩ maosa ũsindi matiwe nĩ eĩtu ma Kangundo Starlets. Matungulu, Katuanya, championship, champion, asanteni sana. Mũũngamĩi wa mathaũ aya vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Ituo, nake makũlya mũika kana athaũki aya kũĩkĩĩthya nĩmatũmĩa ilovia ithi kwĩyĩuna, na ĩngĩ kũendeea na ũlũmĩĩlya mũtuo mũseo mavinda onthe ala mekwĩthĩwa iwanzanĩ. Yenye mama anataka na anaenda mũuo mũthei ũla twoona vaa kwa kya Mackenzie. Na the discipline will take you far. Kwa hivyo hii pesa mkipata, inasemekana muende mtunze pesa, iweze kuwasaidia nyinyi kama vijana, mjiinue kwa njia mingi sana. Hii mpira ni investment. Hii mpira si mpira ya kucheza tu. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kangundo na Matungulu kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.